Akl mal lyatim. Ad teččeḍ iṣurdiyen n ugujil. N ugujil, ama d taqcict, ama d aqcic, yeǧǧa-yas-t-id baba-s, ur yesɛi ara baba-s, ur yesɛi ara yemma-s, ur yesɛi win yedfen fell-as, ur yesɛi ara lwali, ad truḥeḍ, lmefruḍ ad s-tefkeḍ iṣurdiyen, mačči ad teččeḍ ayen yesɛa. Atan lufun deg iberdan, akken i tḥerci. Tḥerci. Ad sen-yečč, ad iban belli ixeddem fell-asen, wigi netta itett-as. Netta itett yiwet yiwet. Ɣef wacagi, lɛulama qqaren, ilaq ad s-tefkeḍ ur tettnaleḍ ara iṣurdiyen-is arama yewweḍ ar lbuluɣ. Asmi yaweḍ ar, yeɛni, ssen, yewweḍ ar yiwen ssen ad yettṣerref, ad s-tefkeḍ. Wagi, yeɛni, wagi d lmebda lasasi. Ur testuciḍ ara. U Rebbi ɛezza wa jalla yeqqar-d, yettḥeddir-d mliḥ, mliḥ lkabair. Axaṭer lkabair-agi akk di Lqur'an i llant. Llant, axaṭer-nni, amek i qqaren akkagi tura, Rebbi matalan lkabira-agi yenna-d: إن الذين يأكلون أموال اليتامى. Win yeččen iṣurdiyen igujilen. ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Times. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, ẓram, llan kra n lɛibad Ṛebbi ad ten-id-iceggeɛ, ad d-teffeɣ times seg yimi-nsen, seg iɛebbaḍ-nsen teččur d times. Yenna-yasen, nnan-as: anwa-ten wigad-agi? Yenna-yas: ur teɣram ara laya-agi? الذين يأكلون أموال اليتامى. Win yeččen iṣurdiyen igujilen, ččan times deg iɛebbaḍ-nsen. Yeɛni ad ttraǧun times. Ad sen-ttraǧu times, u yawm lqiyama times ad d-iffɣen seg iɛebbaḍ-nsen. Wagi wis tlata. Wis rebɛa d ssiḥr. Ssiḥr-agi d cceɛwada. Ad truḥeḍ ar yiwen ad k-d-ixiḍ, ad tferqeḍ gar argaz akked tameṭṭut, ad truḥeḍ ad txedmeḍ tikersin, leḥruz, iḥeckulen, ad tferriqeḍ lḥaǧa, yeɛni, d aberkan wagi, d aberkan, d tiberkanin, déjà d tiberkanin. Deg yiḍ i xeddmen ukli, yusa-d Lislam yenna-k, kkes akkinna, kkes akkinna ukli ssiḥr-agi, iqqar-d ssiḥr-agi d ccayaṭin i yettɛellimen medden ssiḥr. Matalan aya: ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Tagi tella, llant tiyaḍ nniḍen. Balak sswal-agi mazal-it aṭas n lkabair nniḍen. Mazal. Nezmer ad nebḍu, ncallah, ad t-neḥrez bac ad nuɣal, ncallah, nnuba t-id-iteddun, ncallah, ncallah. Ncallah. Ayen i d-tesleḥqeḍ akka déjà yekfi ccirk, qetl nnefs, akked iḥeckulen-agi xeddmen akka, ur rbiḥen nutni s iman-nsen bac ad srebḥen wiyaḍ, walakin la ɣal lǧehl.